Assalamualaikum, yang simple-simple ya hari ini. Ikan goreng, masak lemak putih, sambal belacan. Nikmat mana lagi yang didusta. Oke, pertama kita marinasi ikannya dulu, kemudian kita sisihkan dulu, masak dulu yang bening-bening. Kita lanjut masukkan irisan bawang, masukkan irisan tahu, masukkan irisan cili, toge, kucai, santan, kemudian kita bagi perasa. Goreng ikan kerisinya ya bunda. Oke, dah siap.